Көхтөөх куула түөлбэ. Таатта улууһун ытык киинигэр, Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ биэс түөлбэ баар. Манта биир саамай көхтөөхтөрүнэн, барыга бары инники күөҥҥэ сылдьалларынан куула түөлбэ буолар. Куулалар ситиһиилэрин туһунан кэлэр сюжекка бэлэмнээбиттэрин көрүөххэйиҥ. Куулаҕа күн бүгүн 859 киһи олорор. Түөлбэ үлэтин Агафья Михайловна Савватеева салайар. Бу түөлбэҕэ социальнай эбийиэк суоҕунан олохтоохтор салалтаны кытта үлэлэһэн, Бэйэлэрин харчыларыгар аан бастакынан автономнай хочуолунай туттаран, билигин оһох оттор, кэтиир-маныыр түбүгүн умнан олороллор. Итиэннэ эмиэ бэйэлэрин күүстэринэн туппут оҕо былаһааккатын быйыл спортивнай тэрилинэн ситэрэн, күүстээх субуотунньуктары тэрийдилэр. Маны кытта тэҥҥэ Ил Дархан гранынан үбүлэммит, улуус дьаһалтата эбии харчы көрбүт барыта 900 тыһыынча сууммалаах дьоруойдар сквердэрин туттулар. Манна кырааскаҕа дьэбэлэр бары кэлбиппит. Онтон иккис повторугар туох өрөбүл күҥҥэ түбэһиннэнэр түбэһиннэрэн эдэр ыччаттар кэлэн кыргыттар хотон повтордаабыттара. Онтон эһэргэни оскуола оҕолоро уолаттар биһи дьоннорбут оҕолорун үрдээҕин үлэҕэ үөрэтэллэр айас кыраларыттан. Онтон бүгүн иһи көрүөххүт барыта күүстээх аҥаардар кэлэннэр ити сири хаһаннар ини билигин хыбааркалыахтара Иван Нестроев хыбааркатыгар кэлиэҕэ бу Леонид Степанович Васильев тугунан халайыытынан ити эр дьоннорбут үлэлии сылдьаллар. Уонна активистар элбэхтэр. Үрдээҕин истэллэр, кырдьык түөлбэ диэни билинэллэр. Уонна биһиги сорох кэмигэр түөлбэнэн ыһыахтыыбыт, сороҕор буоллаҕына бырааһынньыктарга тахарбыт муура суох, уонна сынньалаҥҥа эмиэ барааччыбыт. Аны этэллэр бу манна оһохтоох итиннэ дьэ холоро девятое майга дуу, первое майга дуу ыһыахха дуу алгыстаан иҥиннээн бараммыт бу ортотугар тугу да оҥоруман Агафья Михайловна оһуохайдыахпыт дииллэр эр дьоннорбут. Уолаттар инньэ оҕурдук бары халы таҥастанан иин кэлэн итинник тэрээһини бэйэбит испитигэр эмиэ ылааччыбыт үрдээх үчүгэй. Оҕо улахан киһи диэн арахсыбакка күргүөм үлэнэн бары түбүгү кыайан, сомоҕо күүһүнэн кылгас кэм иһигэр бырайыактарын олоххо киллэрдилэр. Өрөбүллэри аахсыбакка ким туох сатабыллааҕынан тугу кыайа-хото тутарынан саба түһэн, куулаттан уоттаах сэриигэ аттаммыттары уонна тыылга үлэлээбит бэтэрээннэрин үйэтитэр бу дьоһун үлэни кыстык иннинэ үмүрүттүлэр. Бу сүҥкэннээхэй хамсаныы тыыллан-хабыллан турарыгар салайааччы Агафья Михайловна иилиир-саҕалыыр, дьону көҕүлүүр сатабыла сүрүн күүс буолбут. Агафья Михайловна эттэ, онно Володян тыгын оҥотторума бидитээр. Ону оҥорботоххуна оттон этэргэ дылы телефоннуур, билигин кэмҥэ ватсаптыыр, олох требовательнай халаяччы буолла дии. Ол иһин ирдэбиллээх халаяччы буолан Агафья Михайловна манныктары итиһэр. Ону биһиги эмиэ дьэ кини тылын быһа гыммакка үлэлии, көмөлөһө, кыах баарынан үүрэ сатыыбыт. Куулалар көхтөрө, түмсүүлээхтэрэ бэрт өрдөөҕүттэн олохсуйбут майгылара. Биир биэһонча сыллааҕыта бу эҥэр аҕыйах ыал буруота унаарыйар буоллаҕына, билигин куула ыалынан оҕо аймах саҥатынан толору. Оччоттон бэйэ-бэйэни өйөһүү, ханнык да түгэҥҥэ көмө буолуу сыл кэм суурайбат көстүүтэ. Хаҥардас мин бэйэм холобурбуттан туохтуйбун бу Гагарин уонна Макаров улуусула бааллар этэ. Онтон бу кэтэх өттүгэн Нестеров Руслан диэн уонна мин дьиэ туттубуппут бастаан. Кыбы өттүгэн Цесалятын фиактист туттаһа уонна антах Мургуновтар эргэ дьиэлэрин, урукку дьиэлэрин аҕалан көһөрөн түгэххэ түһэрбиттэрэ. Онтон билигин бу көрдөххүтүнэ хыбы бүтүннүүтэ тула бүтүннүүтэ ыал. Бу көрөргүт тухары. Онон ол курдук бу кэҥээтэ сайынна. Бу туохтан кэмнэргэ бу билигин отопление киирэн вообще даҕаны үчүгэйдик олоробут. Биһи уопсайга олорбуппут даҕаны билигин бу урукку кыстык дьиэбитигэр билигин кэнники даачыйдан ааттан сылдьыбыта. Онто билигин көһөн кэлэн онно кыстаан онно онто благостроенай буолла. Толкуйдарын тута олоххо киллэрэр дьүккүөрдээх куула түөлбэ сомоҕо сыһыана өрүү да холобурга сырыттын. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саҥа күн, Таатта.